الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة من دار البوار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман дилла нах, са вежарий, са бусалба вежарий, аз васият ду эггара хьалха сайга а, тӀаккха шуга а, сай вежарашка, Даьлах кхерарца. Веза хинна волча АллахӀах кхера, сийдолаш волча АллахӀах кхера, цох кхера хьакъ долаш тайпа. Лакха хинна волча АллахӀах кхера, из АллахӀ веза веш, из лоархӀаш, цун сий деш, вай хьа а кхелла, вайна рузкъа луш, вай кхолхадеш, вайна хьисап дергдолаш, ваха хьакъдар ялсмале, ваха хьакъдар жожагӀате вохийтаргволаш вола АллахӀ. Массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш вола АллахӀ. Вай шийга дерза дезаш вола АллахӀ. Иштта волаш волча АллахӀах кхера, цунна мутӀахьа хулаш, цу АллахӀо хьаде аьнна хӀама хьакхоачашде. Дала амар даь хӀама чакхдаккха низ ма кхоачча, цунгахьа кӀоадо ца еш. Цу АллахӀо ма де аьнна нахьи даь долаш дола хӀама из дӀадаккха, цох юхакхета. Далла Ӏаса хиларах юхакхета. Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш дӀадаха. Цу Даьлага тоба де, хӀанзалца леладаьчох а, хӀанзалца хиннача Ӏасалах а Даьлага тоба де, хинначоа дехке а даьле. ТӀехьа тӀайоагӀача хана кхы дергдоацаш чӀоагӀо е, цу Даьлаца тоба де, цу Даьлага дерза де деза. Из Даьла къахетаме ва шоана. Из Даьла гешт деш ва шоана. Шийна мутӀахьа хинначоа, ший яхар даьчоа, шийца никъ лаьцачоа, ше вайтача элчанна мутӀахьа хинначоа, صلى الله عليه وسلم, гешт деш ва из Даьла, къахетаме ва из. Бакъда цунга хьежжа шийна Ӏаса хинначоа, шийна духьале яьчоа Ӏазап чӀоагӀа долаш ва из. Из Ӏазап лоалларгдолаш Ӏазап дац из. Из жожагӀате сатохалургдолаш жожагӀате яц из. Цудухьа хьаькъал дар, хьаькъал дар малув? Хьаькъал дар ва цу валара а, цу валара тӀехьа хургдолча хӀамана кийчвеннар. Валар гарга да шоана. Мел из вайна гаьна хете а, гарга да из. Цкъа из хьакхача дезаш дале, йихе да из. Массанега хьакхача дезаш да из. Цудухьа хьаькъал да цу валара а, цу валара тӀехьа хургдолча хӀамана кийчвалар. Цу валара тӀехьа хургдолаш дола белхаш доккхий белхаш да, хала белхаш да. Бакъда Дала атта даьчоа атта хургда уж. Укх дунен чу цу белхашка кийчвеннар, Далла мутӀахьа хиларца, элчанна мутӀахьа хиларца, صلى الله عليه وسلم, элчан никъ лелабарца, элчан суннат дийна дарца, элчан суннатаца никъ беш, бидӀат долча хӀамах юха гӀерташ, юха воалаш, ший дин цӀендеш, ший дин лорадеш дӀавахачоа, цунна-м атта хургда, Дала атта дергда из. Вайна Рамадан бутт хьатӀакхоачаш латт. Парз мархий бетта хьатӀакхача, мархий бутт хьатӀакхача дисараш цхьа кӀезига денош мара дац. Тахан ШаӀбан бетта 25-лагӀа ди да. Цу мархий бетта, цу Рамадан бетта дозал ха а ховш, из мел боккха къахетам ба а, из мархий бутт мел боккха, из къахетам ба а, из мел чӀоагӀа беркат да а, из мел чӀоагӀа аьттув ба а, цу мархий беттага хьо дӀакхачар. Из ховш бола, из кхетадеш бола бусалба нах тахан из мархий бутт хьатӀабоагӀаш хиларца гӀадбаха ба. ГӀадбаха. ХӀана аьлча царна из мархий бутт, цу мархий бетта шоаш дергдолаш дола хӀама, цар де йиш йолаш дола хӀама кхыча ханашкахьа цар дергдоацар царна ховндаь, из цар кхетаденнадаь. ХӀана аьлча цу мархий беттага дийна волаш, могаш волаш, Дала саг дӀакхоачавар, бусалба саг уже цига дӀакхачийтар, из уже Дала хьона даь дика да. Из хьога Дала баь къахетам ба. Цудухьа из мархий бутт хьатӀабарца гӀадбаха, шоайла кхаъаш доахаш ба из кхетадеш бола бусалба нах. Мархий бетта Дала вайна парз даьд марха кхабар. Бусалба дина арканех рукн я из цох, бусалба дина маьже я из, бусалба дина бӀоагӀа ба из, бусалба ди хьаллаьца латташ бола бӀоагӀа ба из марха кхабар. Парз да из. Цудухьа йоах Дала Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, хӀай иман дилла нах, шоана тӀехьа парз даьд шоана марха кхабар. Хьалха дӀадахача умматашта тӀехьа из парз дарах тара, царна а хиннад марха кхабар парз. Шо Даьлах кхераргдолаш, йоах Дала. Шоана парз даьд из марха кхабар, шо Даьлах кхераргдолаш. Укх аятага лакха хинна волча Дала хитӀаб ду иман диллача нахага. Вайга, иншааллахӀ, вайга хитӀаб ду Дала, марха кхабар парз да шоана яхаш. Иман диллача нахага хӀана ду хитӀаб? ХитӀаб ду из кхетадергдар, из дӀаэцаргдар, цу хитӀаба, цу амара жоп лургдараш иман дилла нах мара боацандаь. Царга хитӀаб ду Дала, из парз да шоана яхаш. Цу марха кхабарах хьабоалаш бола пайда боккха ба. Саг дина а, цун къематдийнахьа а, цун накъадаргдолаш, цун пайда хургболаш дола сомаш дукха хьадоал цу марха кхабарах. Эггара хьалхардар ма дий Даьла парз кхоачашдар. Дала хьайна тӀадилла парз кхоачашдар, из АллахӀ раьза вар, эггара доккхагӀдар из да. ХӀана аьлча саг, укх дунен чу вахаш вола саг, цун эггара чӀоагӀа дола гӀулакх, эггара чӀоагӀа цо лораде дезаш дола хӀама из АллахӀ раьза вар да. АллахӀ раьза вар. Из АллахӀ раьза волаш дола хӀама малагӀа да хьожа, из хьаде гӀертар да. ТӀаккха Даьла парз, эггара дукха АллахӀа е езаш йола Ӏамал, цо парз яь Ӏамал я. Марха кхабар парз хилча, цу АллахӀа дукхагӀа дезаш долча Ӏамалех Ӏамал я из. Ший парз даь хӀама дукхагӀа деза АллахӀа. Цудухьа эггара керттера, эггара чӀоагӀа бола пайда ба цу марха кхабарах хьабоалаш бола пайда, из АллахӀ раьза вар а, цун парз кхоачашдар а, Дала шийна тӀадилла декхар чакхдаккхар саго. Из керттера да. Цул совгӀа цу марха кхабарах хьабоалаш болча пайдах, цун сомех да Даьлах кхерар. ХӀанз вай Ӏодийшача аятагахьа а лакха хинна волча Дала марха кхабар шоана парз даьд, шо Даьлах кхераргдолаш. Шо Даьлах кхера, кхера, йоах Дала. ХӀана, марха кхабар фуд? Саг меца лелари, саг хьога лелари, цхьацца чам болча хӀамах саг юхакхетари. Из мичад АллахӀа вайгара дезар? АллахӀа вайгара дезар цига марха кхабарца вай Даьлах кхерарга вай дӀатӀакхачийта. АллахӀага вай меца лийннадар аьнна, е вай хьога лийннадар аьнна, АллахӀа цох кхоачаш хӀама дац. Бакъда АллахӀага кхоачар фуд, АллахӀа дезар фуд, Даьлах кхерар да. Цудухьа цу марха кхабарца Даьлах кхерарга, АллахӀ раьза хиларга вай дӀатӀакхача дезаш дола средство я из марха кхабар. Цудухьа духхьал саг меца лийннавой аьнна, хьога лийннавой аьнна дац керттера. Бакъда цу меца леларца, хьога леларца хьо дӀатӀакхача везаш дола хӀама да керттера. Из АллахӀ раьза вар да, из Даьлах кхерар да. Цудухьа эггара хьалха цо хьабоалаш бола сом из ба, из Даьлах кхерар да, саг лоравеш дар жожагӀатенах. Даьлах кхерар яхар пордув я из. Сенах пордув я из? Цу жожагӀатенах, цу жожагӀатен Ӏазапах пордув я из эггара хьалха. ТӀаккха цу марха кхабаро Даьлах кхерарга тӀавига веза, Даьлах кхерар жожагӀатенах хьона хулаш йола пордув я. ХӀана аьлча хӀара Ӏа кхаба долаш дола марха, мархан да хьо жожагӀатенах хьо гаьна воаккхаш да. Иштта цу мархий беттагӀа, марха кхабарагӀа хьабоалаш болча пайдех да сага ший ниӀмат сага дагадохар. Дала шийна денна ниӀмат дагадохар. ХӀана аьлча марха доацаш вола саг Даьла денна хӀама дуаш, шийна паргӀата, шийна мала йиш йолаш дола хӀама мала молаш, ший дегӀа чам эцаш лелаш вола саг, Дала шийна денна ниӀмат дицлу цунна, дайлу цунна из. Массахана а лелаш дола хӀама, цун шукр де а дукха дагадохац. Бакъда цу хӀамах, цу дуача хӀамах, молаш долча хӀамах, цу чам эцаш долча хӀамах саг хоадавича, марха кхаба из дӀаволавенна, цу хӀамах из хоадавича, тӀаккха уйла е волалу из, тӀаккха дагадох цунна из хӀама даар а, из Дала шийна денна ниӀмат а, из мел доккха да, Дала шийна даь дика мел чӀоагӀа да. Из ниӀмат дагадохаш да из, цу ниӀмата боарам хар да из, цун боарам бовзар да из. ХӀана аьлча ниӀматаш дукха да, царех цхьа дола ниӀматаш мара дац хӀанз вай дувцараш а. ХӀама яа йиш хилар, хӀама мала йиш хилар, ший дегӀа чам эца йиш хилар. НиӀматаш да уж, Дала хьона денна дикаш да уж, уж дикаш дагадохийт хьона цу марха кхабаро. Дагадохара, хам бара, шукр дара тӀавуг хьо цо. Цох хьабоалаш бола цхьа пайда из ба цун. Иштта пайда болаш да цу къеча наьха, мискача наьха хьал хьона цо дагадохийтар. ХӀана массахана виза лелаш вола саг, массахана хӀама дуаш лелаш вола саг, цу къеча наьха а, хьал во долча наьха а хӀама дагадоха, из хоаллац цунна из. Бакъда кӀезига, цо кӀезига сахьаташ даьккхача цо, меца а волаш, хӀама ца дуаш, дуача хӀама, молача хӀама юхакхийтта цо кӀезига сахьаташ даьхача, тӀаккха кӀезига уйла е волалу из, тӀаккха цар хьал дикагӀа довз цунна. ХӀана аьлча из массахана виза лелаш вола саг, из мецал фуд ца ховш лелаш вола саг, цун хьал ца довзарал совгӀа, цу къеча наьха дукха цӀерматлонга а, сутара хилара тӀавугаш да из. Бакъда кӀезига цо мецал цо Ӏайшача, цу наьха хьал а дикагӀа довзаргда, цу нахаца къахетаме хила хьожаргва, цу нахаца дика хила хьожаргва, цудухьа из пайда хьабоал цох. Ну, из деррига а вай яхаш дола хӀама хьанна да, из Даьлах кхераш болча наха да. Цу марха кхабарца Даьлах кхера а кхераш, марха кхоабача наха хьабоалаш бола пайда ба из. Аз марха кхабар вайна ма харра цу Даьлах кхерара тӀавугаш да. Элча, صلى الله عليه وسلم, мархий бутт хьатӀабоагӀаш хилча, гӀадвахе, цу ший асхьабашка хоам беш а, царга кхаъ боаккхаш а хиннав из. ХӀана аьлча мархий бетта дозал ховш вола саг, цу мархий бетта моттиг йовзаш вола саг, цунца гӀад ца вахача ваха моттиг яц цунна. Из мел боккха къахетам ба, из мел доккха беркат да, из кхетадеш вола саг, из мархий бетта, из мархий бутт хьатӀакхачарца из гӀадгӀоргва. Цу мархий бетта цунна хулаш йола хало, мецвалар, хьогвалар, из деррига а дӀадоаккхаргда цунна гӀадвахаро. Из мархий бутт цунна бовзарах, из мархий бетта лерхӀам цунна харах, из мархий бетта мел боккха къахетам ба цунна харах. Элчано оалар йоах, صلى الله عليه وسلم: «قد جاءكم رمضان شهر مبارك». Мархий бутт хьакхаьчаб шоана. Беркате бутт ба шоана из. Беркате бутт ба из. Дукха шийгахьа дикаш долаш бутт ба из, мархий бутт. «افترض الله عليكم صيامه», Дала шоана парз даьд мархий бетта марха кхабар. Парз даьд шоана. «تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين». Цу мархий бетта Дала ялсмален наӀараш хьайийл шоана. Цу мархий бетта Дала жожагӀатен наӀараш дӀакъовл шоана. Цу мархий бетта Дала шайтӀаш гӀабаш тӀа дӀадехк шоана. «فيه ليلة خير من ألف شهر». Цу мархий бетта бийса я шоана, цхьа бийса, 1000 беттал дикагӀа йолаш. Лайлатул-Къадр. 1000 беттал дикагӀа я шоана из цхьа бийса. «من حرم خيرها فقد حرم». Цу бийса дикагӀа хоадаваьр дикача хӀамах хоадаваь ва из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча иззал Дала 1000 беттал езагӀа йолаш, Дала яь йолаш йола бийса, цу бийсанна дика хӀама хьаде а, АллахӀ раьза волаш дола хӀама де а, Дала товфикъ ца луш, цу бийса дикагӀа хоадаваь волаш вола саг, дикача хӀамах хаьда саг ва-кх из. Къа долаш саг ва из. Дикача хӀамах дӀахаьда саг ва из. Цудухьа йоах иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Имам Ахьмада кхычар дийцар цӀена хьадис да ер. Цудухьа шайтӀаш дӀадехк, цу шайтӀа кхыча хана цар низ кхоачаш дола хӀама, цар де йиш йолаш дола хӀама делац царна мархий бетта. Нах тувлабар а, наха юкъе юкъ йолар а, нах наха юкъе бохам баккхар а, из хӀама кхыча хана вӀаштӀехьадоалаш дола хӀама, мархий бетта вӀаштӀехьадаллалца, из а Дала яь терко я из, Дала ший лай лорабар да из. Царна Ӏибадат, цар совдаккхарца, цар Къуръан дешарца, цар сагӀа даларца, цар дукха Даьла хьоахаварца, цар уж маьждиге ахарца, жамаӀате уж латтарца, Дала цу Ӏибадаташца Дала ший терко а, ший лай лорабар а Дала чӀоагӀду мархий бетта. Цудухьа иман дилла сага, бусалба сага тоам болаш да из мархий бутт хьатӀабарца гӀадваха. ХӀана аьлча къахетама бутт ба из, берката бутт ба из. Дала дукха шийгахьа дикагӀа даь бутт ба из. ГӀадваха а, цунна самукъадала а декхар ва иман дилла саг. Кхыметтел цу мархий беттага ше хьакхоачавар, дийна волча хьакхоачавар, из уже шийна дика долга а, Дала шийна терко яьлга а кхетадеш хила веза из. Цу марха кхабара кхы а дозаллаш да цун. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصيام جنة. الصيام جنة». Марха кхабар пордув я из. Пордув, преграда я из. Сенах духьал, сен духьал, малхача хӀамах лоравеш, юхатохаш преграда я из. Эггара хьалха жожагӀатенах лоравеш преграда я из, хӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀара ди саго марха кхабарца жожагӀатенах гаьна воаккх из, йоах. Цхьаькха хьадисага доагӀа: «حصن حصين من النار». ЧӀоагӀъяь пордув, гӀала, чӀоагӀъяь пордув я из, из марха кхабар, жожагӀатенах. Цул совгӀа пордув я из Далла Ӏаса хиларах. Марха кхоабаш вола саг, Даьлах кхерарах из цо тӀавугаш хиларах, из марха кхабаро Далла Ӏаса хиларах гаьна воаккх, Далла Ӏаса хиларах лораву из. Цунах пордув я из. Цу марха кхоабаш волча сага Дала деш дикагӀа да, цу марха кхабара Дала луш бола маьл шийна хьатӀаийца хилар Дала. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «كل عمل ابن آدم يضاعف». Адама воӀо хӀама яь Ӏамал совйоаккхаш я. Адама воӀо, моллагӀча саго хьаяь дика Ӏамал, Даьла къахетам ба из. Цо хьадаьча дикан духьал цхьа бекхам баь ца Ӏеш, Дала цун маьл совбоаккх. Цун къахетамех да из. «الحسنة عشر أمثالها إلى 700 ضعف». Цхьа дика хӀама Дала итнегара 700-га кхаччалца совдоаккх. Итнегара 700-га кхаччалца Дала маьл совбоаккх ший къахетамца. قال الله عز وجل: «إلا الصوم», тӀаккха йоах лакха волча, веза хинна волча АллахӀа, марха мел доацар. Марха цӀена Ӏамал ма йий, бакъда марха юкъера Дала хьакъоастадаьд. Марха мел доацар иштта бекхам болаш хургда, а мархан бекхам из къаьста ба. «فإنه لي وأنا أجزي به». Из марха са да, аз бекхам бергба цох, йоах Дала. Из марха са да. «يدع شهوته وطعامه من أجلي». ХӀана аьлча ший дуаш дола хӀама а, ший чам а бита саг ва из со бахьанца. Даьла духьа. Даьлах кхераш, Даьла амар кхоачашдеш, Даьла къахетамга сатувсаш, Даьла раьза ве гӀерташ, духхьал Даьла духьа, Даьла духьа. Из ший дуаш дола хӀама, ший чам болаш дола хӀама дита саг ва из, цудухьа аз айса бергба цун бекхам, йоах Дала. Цун бекхам мел АллахӀ воацачоа хац. Ну, из боккха хилар, из чӀоагӀа хилар, цун бекхам чӀоагӀа хургболаш хилар хьахайташ да из. Имам Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да из. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «للصائم فرحتان». Марха кхоабаш волча сага шиъ гӀадвахар хургда цунна, йоах. Шозза гӀадвахар, يفرحهما. إذا أفطر فرح. Марха ший даьстача гӀадвода из, хӀана аьлча Даьла параз кхоачашдаь, марха кхаба, АллахӀа шийна тӀадилла декхар кхоачашдаь, хӀанз хӀама даа, хий мала йиш йолаш, цига гӀадвода из цкъа. وإذا لقي ربه, шозлагӀа ший Далла духьал кхийттача гӀадгӀоргва из. ШоллагӀа дола гӀадвахар из хургда цунна, из чӀоагӀа хургда цунна, из доккха хургда цунна. فرح بصومه, ший кхаьбача мархаца цига гӀадгӀоргва из, Дала цунна шийна кийчбаь маьл, цунна кийчъяь йоал шийна бӀаргаяйтача. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ялсмален бархӀ наӀар я, цу бархӀ наӀарах цхьа наӀар я Ар-Райян яхаш цӀи йолаш. Цу наӀарах чугӀоргбараш марха кхоабаш бола нах ба, йоах, уж мара гӀоргбац цу чу. Къаьстта марха кхоабача наха Дала кийчдаь ниӀ я из. Иззал Дала къоастабаь лаьрхӀа ба уж марха кхоабаш бола нах. Цу марха кхабара дозал да, лакха хинна волча Дала цу мархий бетта хӀара бус, хӀара бус ший лай жожагӀатенах хьалхабоах. «لله عتقاء من النار وذلك كل ليلة», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакха хинна волча Даьла хьалхабоахаш, ший лай хьалхабоахаш лай ба жожагӀатенах. Из хӀара бийсан да. ХӀара бийсан да из. ТӀаккха хӀара саг сатувсаш хила веза, дог доахаш хила веза, сутара хила веза, хӀара бийсан Дала ший мукъа боахаш лаьшта юкъе ше хургволаш. Къахьега деза цо, деха деза цо, хьаставала веза из. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Из мархий бутт кхаьба саг, мишта кхоаб цо из? Иман долаш, шийна йоал хиларга дог доахаш, Даьла духьа ният долаш, Даьла духьа ший ният цӀендаь волаш, иманаца цо из кхоабе, Дала хьалха дӀадахача къиношта гешт дергда цунна. Лайлатул-Къадр бийсан хьалъэтта цо Ӏибадат дой, цо цу бийсан из гӀатта цо Ӏибадат дой, Дала хьалха дӀадахача къиношта гешт дергда цунна. Иман долаш, Даьлага сатувсаш цо из Ӏибадат дича. Цудухьа марха кхоабаш вола саг цу Даьла къахетамга сатувсаш, Даьла диканга дог доахаш, ший ният цӀендаь волаш, марха кхоабаш хила веза из. Бакъда марха кхоабаш вола саг духьал дуача хӀамах, молаш долча хӀамах юхакхийтта ца Ӏеш, ший дегӀ, ший дегӀа маьженаш а, хьарам долча хӀамах, Далла Ӏаса хиларах а лорадеш хила веза из. ХӀана аьлча ший саг, бусалба сага, марха кхоабаш волча сага деррига дегӀ хила деза марха кхоабаш. Цун дегӀа маьженаш хила еза марха кхоабаш. Цун гиго марха кхабарах тара йихийса маьженаш марха кхоабаш хила еза. Цун бӀарг хила беза марха кхоабаш. Хьарам долча хӀаманга дӀа ца лекхабеш, хьарам долча хӀамах лоралуш. Цун лерг хила деза марха кхоабаш, хьарам долча хӀамашка ла ца дувгӀаш. Цун мотт хила беза марха кхоабаш, хьарам долча хӀамах из ца лебеш, гӀийбат дарах, харцлерах, мотт беттарах, ирча къамаьл дарах. Цун кулг хила деза, цун ког хила беза, хьарам долча хӀаманга из дӀа ца ловзаш, дӀа ца кховдадеш. Иштта деррига дегӀ марха кхоабаш хила дезаш да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصيام جنة، فلا يرفث ولا يجهل». Из марха кхабар пордув ма йий из, пордув я из. Саг лораеш йола пордув я из. Цунах марха кхоабаш вола саг, цо марха кхоабача хана, цо ирча къамаьл ма долда цо. Тоам боацаш дола ирча къамаьл ма долда цо. Иштта цхьа ца доагӀаш дола, бусалба сага ца доагӀаш дола хӀамаш ма леладолда цо. ЖахӀили оамал ма хийла цун. Цхьа гӀар еш, ца йоагӀаш йола гӀар еш, цӀогӀа детташ, чура вувлаш, из хӀамаш ма леладолда цо. Из хӀамаш дӀадоахалда цо марха кхоабача хана. «وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين». Шийга саго яппараш йича а, шийна саго дов дича а, марха долча хана, цо оалалда: «Со марха долаш ва», — оалалда цо, йоах, шозза. Хьажал, из ма саго шийна хьадаь хӀама, шийга яппар хьайича, из юха шийга хьааьннар юха дӀаала бокъо я сага. Шийна хьадаьр юхаде бокъо я сага. Бакъда марха долча хана цу мархан Дала лерхӀам мишта баьб, цу марха кхабара дозал мишта да, из марха Дала мишта къоастадаьд, из хьай бокъо йолаш дола хӀама кхыметтел ма ала, йоах хьога Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьай марха лораде. ЧӀоагӀа Ӏибадат да из, чӀоагӀа лоархӀаме Ӏибадат да из, чӀоагӀа Ӏамал я из. Дала шийна бекхам бергба аьнна хьатӀаийца Ӏамал я из, из йоа ца еш, из Ӏамал лораелахь. Со марха долаш ва оалалда Ӏа, йоах, хьайга тӀом баьчоа, хьайга дов даьчоа кхыметтел. Иззал чӀоагӀа Дала лаьрхӀа Ӏибадат да из. Цхьаькха хьадисага йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من لم يدع قول الزور والعمل به، فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Ай, саго харц лер саго ца дите, харцо лелаяр саго ца дите, хьарам долча хӀамаш саго ца дите марха долча хана, Ай, АллахӀ-м вац. Цо дуаш дола хӀама, молаш дола хӀама цо дитарга хьашт долаш вац АллахӀ. Цо из хӀама де а дацар аьнна, цо хӀама ман дацар аьнна, АллахӀага фу кхоач цо из хьарам хӀамаш леладеш хилча? Цудухьа хьарам хӀамах лоравала веза. Из марха деце а, валлахӀи, марха деце а лоравала везаш ма дий хьарам хӀамаш. Бакъда марха долча хана къаьстта терко яьй цох, хӀана аьлча марха эшаду цо, марха доаду цо, цу хӀамаш, цу хьарам дола хӀамаш. Ший марха лораде декхар ва саг. Из марха кхоабаш мо, из марха Дала къоабалдергдолаш дола хӀама, бахьанаш леха декхар ва из. Марха дохадергдолча хӀамах лоравала веза из. АллахӀ хьашт вац из меца леларга, из хьога леларга, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа иман долаш сага, бусалба сага тоам болаш дар, цун дика дар, цо лораде дезар фуд, марха кхоабача хана ший бӀарг лорабе беза цо, ший лерг лораде деза цо, ший мотт лорабе беза цо. Тахан хьарам хӀамаш дукха даьржа зама я ер. Тахан уж телефонаш, уж интернеташ, уж телевизораш, дӀачухьажа йиш йоацаш хьарам хӀамаш дукха даьржад. Бакъда иман дола саг, Даьлах кхераш вола саг, Даьла къахетамга сатувсаш вола саг, ший марха лораде сутара волаш вола саг, цо ший бӀарг лорабе беза, ший лерг лораде деза. АллахӀа бӀаргагу из деррига а. АллахӀа хов, Ӏа из лораду, лорадац. АллахӀа бӀаргагу хьо, АллахӀ хьо зувш ва, АллахӀ Ӏа мел даь хӀама дӀаяздеш ва, цун бекхам бергболаш ва. Цудухьа хьо хье сутара хила веза, хьа хӀама лораде, хьа Ӏибадат лораде. Веза хинна волча АллахӀо ший къахетамца мархий беттага кхоачаш долда вай. АллахӀо цу мархий бетта дика Ӏамал е, АллахӀ раьза волаш Ӏамал е, Даьлах кхерарга совдала Дала товфикъ лолда вайна. АллахӀо ше раьза волча хӀаман тӀа нийсдолда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على آلائه، وأشكره جل وعلا على نعمائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكم في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم أنبيائه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Марха кхабар фуд? Марха кхабар да сага Ӏуйрийна сатессача, сарахьа малх Ӏочубизалца йолча хана, марха дохадеш, марха хьадоассийташ долча хӀамах саг юхакхетар да из, ният долаш. Марха кхаба ният долаш, марха дохадеш, хьадоассийташ долча хӀамах саг юхакхетара марха кхабар оал. Марха кхабара ший арканаш да, ший шурутӀаш да. Марха кхабара шурутӀаш фуд? Марха кхаба декхар вар малув, марха хьанна парз да? Марха кхаба декхар ва бусалба волаш, кхийна волаш, 15-га ваьнна кхийна волаш, цу марха ца кхоабаш долча бахьанех цӀена волаш вола саг, из марха кхаба декхар ва. Марха кхаба мога-могаш из хилча. Парз да цунна из марха кхабар. БӀарчча бутт кхаба парз да цунна. 15 ди, 7 ди яхаш дола хӀамаш дац хьалха леладаь. БӀарчча бутт кхаба декхар ва, парз дар бутт марха кхабар да. Арканаш вай йийцача, марха кхабар шин хӀамах латт. Эггара хьалха ният да, шоллагӀа цу марха хьадоассийташ долча хӀамах саг юхакхетар да. Ниятагахьа теркал де дезар фуд? Эггара хьалха ниятагахьа теркал де дезар да, ният дега болх ба шоана из. Дегахьа хила дезаш да, дег чу хила дезаш да из ният. Ший дегахьа марха кхаба воал со, парз марха, аьнна, ший дегахьа ният де деза саго. Из меттаца дӀаалар из декхар дац. Керастий дар из дег чу хилар да. Цудухьа ниятан моттиг дог да. Цу дег чура ший ният де декхар ва саг. Иштта ниятах хоттанча хӀамах да из ният бийсанна де дезаш хилар. Парз марха кхоабаш хилча бийсанна, Ӏуйрийна сатассалехь, марха кхаба волавалалехь ният даь хила веза марха кхоабаш вола саг. Иштта ший кхоабаш дола марха хьабелгалдаь, хьакъоастадаь хила деза цунна из. ХӀанз укх мархий беттагӀа парз марха кхаба воал со аьнна, из хьакъоастадаь, из дег чу из хьачудоаладаь хила веза из. ХӀана, суннат марха доацилга хьакъоастадеш, е декхаш марха доацилга хьакъоастадеш, именно укх мархий бетта ханнахьа кхоабаш дола парз марха да аьнна, ший дег чу из ният хьачудоаладаь хила веза из. Иштта да нийят бус-бус кердадаккхар. ХӀара бийсан нийят кердадаккха деза. Бутт дӀаболалуча хана общий бетта лаьрхӀа нийят дича дика да, бӀарчча бутт кхоабаргба аз аьнна. Бакъда хӀара бийсан нийят кердадаккха деза. ХӀара бийсан из нийят кердадоаккхаш хила веза. Нийятах хоттаденнар из да. ШоллагӀа дола дакъа, цу марха доассийза долча хӀамах юхакхетар аьнна аьлар вай. Сенах юхакхета веза из? Эггара хьалха дуача хӀамах, молча хӀамах юхакхета ма везий саг. ХӀама даарах, хӀама маларах юхакхета ха а ховш, ла а ловш, хӀама даарах, хӀама маларах юхакхета веза из. Цо вицвенна цо йой, тӀаккха новкъа дац цох Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шийна дагадехача, юхасецача, вицвенна цо йой, новкъа дац цунна. Иштта моллагӀа бӀаргагу хьалоацаш дола хӀама керча Ӏочуяларах лоравала веза. Лергех вола из йоалае а, керча хӀама Ӏочуяларах лоравала везаш да, из марха дохадеш да вай ШафиӀий мазхӀабах хӀаьта. Иштта Ӏоттар, Ӏоттар нагахьа саго ше Ӏоттар хьалдоаккхе, цо ше из вызвать даь, из Ӏоттар хуле, тӀаккха марха дох. Нагахьа санна кара хӀама доацаш Ӏоттар ше хьалдаьнна дале, тӀаккха марха дохац, цо хӀама Ӏочу ца яхийташ, Ӏочу ца йохийташ лораволча. Иштта марха дохадеш долча хӀамах, мархий бетта дийнахьа, мархий бетта вайна ма харра, саг ший сесагаца хьашт кхоачашдар марха дохадеш да. Суннат долаш дола хӀамаш, марха кхабаргахьа суннат долаш дола хӀамаш да, эггара хьалха марха дастар, ханнахьа марха дастар суннат да шоана. Цхьаболча наха хет, марха хьадаьстача, тӀехьадеттача дика хургдолаш санна, дац. Марха ший ханнахьа, ха хьа ма эттангехь марха хьадастар дезагӀа да, дикагӀа да, тӀехьа ца тетташ. Иштта суннат да марха дехкар а. Цига а цхьаболча наха марха ца дийхкача дикагӀа хет. Марха дийхкача дикагӀа да, марха дийхкача дезагӀа да, цунгахьа беркат да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта суннат да марха дехкар а, мухула тӀехьадеттар а, Ӏуйра ламаза Ӏагарга теттар а, хӀана аьлча гаргагӀа мел хул дезагӀа долаш да из, марха дехкар беркат да цунгахьа. Иштта уж хӀамаш да, лоацца аьлча, цу марха кхабара ахькамех. Марха лацар мича хана хургда? Вайна ма харра, Элчано вайга хьааьннар, صلى الله عليه وسلم: «صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته». Марха хьалоацача хана керда бутт хьахилча, бӀаргабайча, керда бутт хьахинна бӀаргабайча, новолуние бӀаргайча марха хьа а лаца, иштта хьадоастача хана иштта хьа а даста, аьннад вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа тӀаккха ийслагӀча дийнахьа, укх ШаӀбан беттах, хӀанз вай шийна чу долаш ба ШаӀбан бутт ба, укх ШаӀбан беттах тӀаккха ийслагӀча дийнахьа сарахьа хьажа деза вай бутт хьабӀаргайой вайшта. ТӀаккха ийслагӀа ди да хӀанз доагӀаш дола шинара ди, вторник. ХӀанз доагӀаш дола шинара ди, из тӀаккха ийслагӀа ди да. Цу шинарча дийнахьа сарахьа кхара бийса хул цох. Цу бийсанна цу сарахьа хьожаргда вай, ла а дувгӀаргда вай. Нагахьа санна бутт бӀаргабайна хьахинна, керда бутт бӀаргабайна а, е кхычахьа бӀаргабайна а, хоам хьакхаьча хӀама хуле, кхарача дийнахьа мархий беттагӀа хьалхара ди дӀалоархӀаргда вай. Нагахьа санна цу бийсанна бутт бӀарга ца гой, кхычахьа бутт бӀаргабайна а, хоам хьа ца боагӀе, кхара ди 30-лагӀа ди а лаьрхӀа, укх ШаӀбан беттагӀа 30-лагӀа ди а лаьрхӀа, уже ер ди хургда мархий беттагӀа хьалхара ди, четверг. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم برحمتك بلغنا رمضان، ووفقنا صيامه وقيامه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.